Mi ruas ni huriata alanong dapat do tiki di pertang ata asata mulai pertang ata tapada lima rohata do pikirata martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata maredde hita siap bukuede 574 ayat 1 dot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian at mo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sadok tanoon, edehon hamu liaon ni goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna, dok hamu mandok debatata, tung nasokal doak kapabahenanmu, binahen ni inatibul ni gogom, ikom marsobba tuho akka musum. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Namadok mauliate dohami tuho. Ala di papatar hodo akka si pilibegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asi maroham. Saya paian madihami rodi pinopar nami barita na ulii. Jala pararat mai tusaluhut bangso. Asa besar sadok di hasangapon, dohot di akkana hudul di halongan, dohot di linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata di debata, turpuk di pertanyangata borminon, Imana tersurat di ulang ni apostel bidusia mamukasian ayat 26 1:40. Dungi adongma di Joppe parupuan sada na porsea na margoar Tabita astuanna hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha. Tongon madiaka ari marsai tibana laos mate jadi diburi maibana. Dipeakon matu bilut pargijang. Alai jondokdo di huta lida tu huta Joppe jadi terbege matu akka dongan Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana tumopot nasida. Jadi masih Petrus manumana nasida asa dumsaha ditugion maibana tu bilut pargijang. Jadi rumah mana foto di bana saluhut buru-buru nama balu akan atu matangis. Di patuduhon tu ibana ulos dohot abit akan napina ulini sita pita. Adorang rap dope dohot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna dungi marsinggang ma ibana martangiang di dopak pemabakei di dokma o Tabita hehe maho jadi di pabidok ma matana. Dungi dinadi idana si Petrus hudul ma ibana. Jadi disurukon matangana paheon ibana. Dungi jowa anda badia yiro daka buru-buru nama balu di pajongjong mai banang mangurudi.
Dungi sarmai di boto saluhut pangisi ni huta jope, jadi torop do gabe porsea di Tuhani. Alainannya do lelena ibana mian di huta jope, sorang di sada halak namar buar Simon si pauli kuli. Ido sahatna martua maakan atu mangihon hatani bedabata jalan opioksa. Amin. Marede hita siap bukwede 610 ayat sada dohot ayat 2. Asinuroha do dame madiangu sian Tuhan di bata ama dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Orasma dita saluna. Hatan di bata yang marsaringar itu ngato-ngata imana tersurat di buku Sadaraja-Raja 10 pitu ayat 10 pitu 1 ayat 24 di dok songonon. Jedung salbuak ke jami taodeng marsait ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu saitna laos tos osana. Dungi nina perempuan ima tu si Elia. Aha parsaoraku tuho ale halak ni dibata ruparo doho tuau lau pasingot to dosaku do membunuh anaki dungi ni nasi Elia ma mandok nasida buat tuson anak mi dungi dibuat si Elia ma anak ngai sian apuan nak laos dibuat nibana tu gijang tu bilut na ninganan nai jala diapeo ni bana tu podomana dungi jojo maimana tu jahuba ninna wali jahuba di batakku tungdo mak perempuan namba baluon sorang aki marhina magu bahenomu lau membunuh anaknya dungi di babustang mak ibana tulu hali digijangi dada naki uhud jojo tu jahuba nin nama ali jahuba debatakku wa paula ma hosani dada nakon tu bagasan imana jadi ditangyo jahuba masuara ni si Elia gabe mulak hosani dada naki tu bagasan ibana los mangulu imana dungi dibuat si Elia ma dadanaki jala dibuan siap bilut pargijang tutoru jala di leon ibana tu inana hu didok si Elia idama nama ngulu do anak mon dungi didok perempuan ima tu si Elia nuaing pe asau boto halaknya di bata doho jelas tongat do hata ni jahuba na ruar sian pamangamu ima saat nak diamu amanami nanami di bibelta adonggo tulu tokoh ima na panguluhon halak namate na perjulo di pada narubi ima si Elia ima turpokta sadarion dongi tua Yesus 25 na
panguluhon ima si Lazarus dohot danak. Dungi si Petrus ima epistel ta nakin sadarion istabita. Molo tajaha baritana andorang so di pangulu namatei mangidua gugodo nasida. Si Elia do tua Yesus pe mangidua gugodo tu debata asai pangulu namatei. Nang songoni si Petrus dinamartangi yang ibana asa di pangulu debata si Tabitai manang si Dorkasi. Di bagas saturpukon tabereng parohaon ni ina sada ina nababalu namati anakon na anak sasada molo ta masuk kita tu rohani ina tahun ngirira ate ola nodo anakku ola nodo pucuk ni ate-ateku ate pola mate. Ape disol-soli ibana mah haroroni si Elia. Alhani arsak ngadui. Kaluar mah emosi, luapan emosi. Nah songoni hatani mana di ayat 12 pola di doi mana di doi mana nakin ahama pasoraku tuho alih halak ngibata rupa ro doho lo pasingot to dosaku do mabunuh anaki. Jadi salah ni mana si Elia? Hape molo tabereng ayat sebelum di ayat 12 setengah dang rope si Elia anggona sida mati do. Di ayat 12 di dok alini na perempuan ima songon sitong namangulu Jahoba di Batam dang adong bisa gusagu diau nang gosada daholan itak sato piki di bagasan hudon akup ni miyak nautik di bagasan guri-guri jala ida mak nas marsoroat doho tuau asa lawau paulihon itak doti di anakku asa mangak kami na dua dungi matema gitu. Alani harapan musim paceklik panen paceklik ate musim kering mati nasida dang rope si Elia anggo nasida mati do alani haraparoni ape di leon si Elia do mujizat di ben si Elia mariti bata mujizat tu nasida bui makan nasida bui mangulu nasida napi gari nai mate ma anakna puasa gabi salahon si Elia namambain mate haroroni jojodo hita songoni tasalaon halak alani porsuk nguluta tasalaon do halak alani arsakta parukilotta alani homai itu mada kemarepeng kita alani homai tua mata inat amat tabe songoni alani homai gitu dak tabere kanong sakap dibaliki dipudini arsaki dipudini parukiloni ada yang mau diberikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Di dalam kesulitan itu Tuhan ingin memberikan kekuasaannya. Tuhan ingin memperlihatkan kuasana di balik kesulitan itu. Itu ni si Lazarus. Ibu hadon Tuhan. Roh Tuhan Yesus. Neng berengom muna don. Agugon di bata. Di babakit si Lazarus yang namati. Neng berengon ni ido. Ate. Agugon di bata. Di bagasan paruh kilo ni.
Banyak orang akhirnya hanya melihat kesulitan itu. Dia tidak melihat ada berkat yang akan Tuhan berikan setelah itu. Ada kekuasaan Tuhan di balik kesulitan-kesulitan itu. Alidang muruk si Elia si. Ate. Dan gawi marwada imana. Asugari dari rokok songoni gawi marwada. Iba pe mulu songoni alani hodo mati anak kon ninna tuhita. Aduh dang rope au ngamate hamu. Alaidang songoni si Elia. Dia mengerti perasaan ate parohao nani hilalani ina nababalui. Jadi molo adong na marukki lamang enang songgakon. Molo adong na marsak ngeroha inang unang tung muruki. Ang wala songone gawe muruki. Nasi boto imana be keluar. Nasi boto ibana be jalan keluar. Nasi boto ibana be nani dok nga. Ele silia dag muruk ibana. Di dok imana ma dia ma anak mi. Diopai mana ibuat tu bilut ni danaki. Kedua-dua nasida isi. Artinya apa? Berikan kepada saya persoalanmu, maka saya akan membawa persoalanmu tu dewata. Ido. Molope ite dituduh songoni dokon tu akka na bermasalahi. Dia persoalan mi. Dia pergumulan mi. Dia arsak mi. Asa hubungan tu debata. Nang termurugi. Ido olana tangis do. Ido olana marugutungu do. Ido. Dakya hitaman dok. Dia arsak mi. Dia kesulitan mi. Asa hubungan ditangyaku. Itu tugas ni akan aporsia. Itu tugas ni halak na pinildit ni bata. Mamboan, mangaluhon, arsakni dongatai. Ido kon ketangiang ngisi Elia. Nakin di nama dua lu ibana tu debata. Jadi dia 22. Jadi tangi dungi juju ma ibana tujuh. Oh ali Jehovah di batakku. Tung dohot ma parupuan nama baluon seorang aki marhinama go bahinom mulau mabunuh anaknya. Artinya apa? Persoalan dia luon si Elia tu di batak. Aka hidup molo di ilmu konseling. Seorang konseling itu tidak menjawab unek-unek ngi konseli. Dia diam. Mencerna. Jangan terus dijawab. Jangan terus nasihati. Dan masuk untuk ngi. Songonia ka moladong na mabalu, adong na matean, etor tabudai, ikosongonon dah, ikosongonon. Dan masuk akal na ditiki. Maka laporkan ke Tuhan, hidup si Elia. Ini ada permasalahan Tuhan. Bagaimana? Aku sudah menjadi tertuduh di sini. Aku juga menjadi tersangka di sini. Alaniau inna mati dan anakku. Alaniau do gabe songonon. Tangi yang jauh do. Tangi yang ngisi Eliai. Tangion. Dia lusi di bata. Pola tulu hali ibana mabaid. Di bawah pudum datanaki.
mangulu. Artinya apa? Adulah batanda. Di bagasan bulus ni roha, di bagasan serep ni roha, di bagasan hapor siaon mangido ibana. Itu do ketua Yesus meluadong go ate sebesar hapor siaon sebesar biji sesawi engkau bisa pindahkan gunung ate ke laut. Persoalannya adung go hapor siaotai nasa biji ni arumi ate nasa biji ni harum go dang nasa biji ni nangka dang nasa biji ni salak oh gelekian. Molo pede dok di Matius 7 ayat 7 pangido saya lehonon nado ate tuktuki saya bukaun nado dului saya nada potat do alai ala ganggu apersyotei ileo do banangdang ganggu apersyotei dapot do banangdang ganggu apersyotei ibuka do banangdang ido na jojot masalah di ngulutta ada gangguan-gangguan dari luar, gangguan-gangguan iman. Percaya enggak? Dikasih enggak? Diberikan enggak? Dibuka enggak? Mendapat enggak? Ido nombait gabe marsak kalak. Dungi tabereng siani, sian persitiwai, baru pe porsea. Baru pe porsea nambah balui. Si tonggo halak ini debata. Si tonggo ho naposo ni dewata. Asa si tonggo hata naruar siapa mangamu. Hata ni dewata nasi tongi. Kebenaran Tuhan. Bahwa yang dari kita ada kebenaran dari Tuhan. Pada saat kita mendoakan permasalahan orang lain, kita mau katakan, apa yang mau kita katakan pada Tuhan? Kita menjadi penolong bagi orang lain. Mungkin dak songo si Elia hitabui menolong, mengurupi halak, nai bagasan arsak ngeroa. Sekecil apapun kesulitan nih kawan, kita bisa membantu. Dia percaya bahwa Tuhan menolong dia dan kita dipakai oleh Tuhan untuk menolong dia. Adong go halak na tiba-tiba blank kaporsion na. Adong go halak na tiba-tiba kosong pikiran na. Mau biar kamu inang dongammu, nai labungmu, kosong go manangdang. Mulai bereko amang songo naohom amat tai ngate dongammu sukun alaniaha. Dungi ndak pula jului mana martangiang. Buat tu jabu tangyakon pergumulani. Ido tugas tak. Dak pula tak poda-podai. Ngate ya berikan. Toe mamang, toe menang, toe madongan, toe maeda. Pemalai, nanti mak margogo dah. Lalu mulung aja dokter songo ni, betul-betul lo tong yak ko notong. Nanti utang yak ko pelai, apa saat ijebu satu marsugut satu bulan naro dah kayak ditangyak kon. Ipe salah tong. Mulung aja dokter notong tangyak kon, kalau utang yak kon betul-betul lo tong tangyak kon. Bahwa kita juga menjadi alat Tuhan untuk mendoakan, menyembuhkan keluhan. Sahid ni dongatta. Adong go sahid ni portibion. Ima mate ni hati nurani. Adong hea mulo tatada ima Bunda Teresa. Ate. Sada suster nama ngula di ulaun ni sosial. Nah terkenal di India, di Kalkuta. Tuh kada pugus don. Ya masa hari imana bertugas ulaun sosial di Amerika Serikat. Itu aka gelandangan
Yang gelandangan udah ngadong jabuna. Mudum maun di trotoar-trotoari. Yungi di berengi mana mah ada sada gedung. Gedungun kosong. Bertingkat do gedungun. Ala kosong go gedungun. Dipanggil doi mana mah tu wali kota. Asabui pakai mah gedungun. Laho inganani aka gelandangan-gelandangan. Diului wali kota. Do pangiduan nimbana. Dungi direnovasi mah. Neng merenovasi mah mana di gedung bertingkati. Ala adong regulasi, adong aturan, molo merenovasi gedung bertingkat, ikon adong lift mah. Tapi gedungon dang adong lift na. Melapor mah mana tu aka birokrasi. Ropar birokrasi daun. Peraturan negara regulasinya harus ada lift untuk gedung yang bertingkat. HP membain lift tiki kurang lebih $100.000. Jadi molo $100.000 molo dirupiahkan sonari hampir 14 miliar. Roma dongan ni Suster Teresia. Molo tabae ni 14 ngapiga mangan na pugus. HP sona livi na penting di nasida. Inganani do nasida na penting. Dang kona udan, dang kona las niari, dang ngalian nasida. Hali alan alani regulasi, olan alani peraturan, olan alani hukum. Dang bui nasida membangun gedungi. Anai dosi, matinya hati nurani. Orang birokrat, orang pejabat, dia harus melihat hati nurani. Bagaimana keadaan orang lain. Itu didok hukum progresif. Hukum itu untuk manusia, bukan manusia itu untuk hukum. Dan gawe jolmai dia mengikuti hukum. Keperluan itu aduh hukumi. Banyak orang sekarang mati, mangulu do, anggap matang nggak mangulu do. Ale mate hati nuranina. Aduh lah ini mati. Mati fisik berarti mati dia tidak peduli dengan orang lain. Orang yang mati adalah orang yang tidak peduli dengan orang lain. Peduli do, molo nggak mati ya kadang ngatai na tua itu kita, dang be. Tangis kita, orang kita do mangeluaru. Ate ya moka akan nama balu terlawahamu tu perbadannya mata mangelualu mamu. Peduli do mana, urupian do mana do, dau. Tidak peduli. Itulah orang yang mati. Orang yang mati hati nuraninya, dia tidak peduli dengan orang lain. Dia melakukan kejahatan-kejahatan, dia tidak peduli dengan orang lain. Iman dan terjadi korupsi, iman dan terjadi ketidakpedulian orang lain. Itu di bata patik nasapului. Aman sini bain. 1 sampai 4, sada 1 4 peduli hotu di bata. 5 1 10 peduli hotu jolma. 5 silangi. Ke atas dan ke samping, vertikal dan horizontal. Bagaimana kita peduli dengan Tuhan? Kalau kita peduli dengan Tuhan, maka Tuhan juga peduli dengan kita. Molo saya hita martangiang, molo saya hita makata itu di bata. Buat di bata peduli do kita. Ima tau tak? Ate jamu, aku butuh jamu do. Bener, ini tahun kesehatian. Sehati sejiwa. Bagaimana kita juga menjadi sehati sejiwa. Dak kolak kita. Kali peduli do debata. Ahamanong binaimmu amang tu debata. Ahamanong binaimmu inang tu debata. Abe saya godang na binain debata tu kita. Di jalu huria mak. Ante sautik itak na di tangan mi, na di dompet mi. Itu. Kalau sautik go. Di jalur.
huriai. Na di batadui. Ngagudang kapasu-pasu na ni jinalom. Otik berpikir lebih hita. Orang yang tidak mau peduli itu bagaimana Tuhan juga mau peduli dengan dia. Kenapa dua? Buado peduli. Itu nasing. Orang yang mati nuraninya, dia tidak mementingkan orang lain. Dia hanya mementingkan dirinya. Olah di mana du sarihon? Dungi sarihon? Kalau dirinya sarihon, mak. Roma sahid. Ya kan? Orang kaya itu kaya. Ini dong, kaya kolesterol, kaya gula, kaya macam-macam. Ya. Oleh diri na yusarion, olah hita no mangan, gabi kolesterolon, olah gula, tahu-tahu mangan, gabi Apakah kita ingin seperti itu? Orang sehat, orang yang mau berbagi. Tikion dipaingat tu hita. Panguluhon namate. Turpukon panguluhon namate. Alani tapangulu ma muladong roha ni dongatta. Roha ni sisolhotta. Namate aporsionna ipangulu imana gabi ditadda imana dewata na margugui. Amin. Martangnya meta. Mulai Tuhan dipaingot tohami mari titurpukon ima sadahalongangan nabulun deweko dinai pangulu sadadana namate. Anak ni perempuan nababalu. Ajari hamili Tuhan. Gabe naposom. Gabe halak ni debata. Patuduhon hagugomu tu umaliang ngami. Panguluhon akaroha namate. Lani pakai mahami gabe naposom. Ula-ulam na met-met di tonga-tonga ni portibion. Sa di homa ngulunami ulat nion ro di saliling-ilinga. Mari titi guan itu Yesus Kristus upasa tami tangyang ngamion. Amin. Mari dimaita indita nomor 420 ayat 1 ayat 2. Tapasadama rohata martang yang maita. Ali Tuhan debata amanami na di benua gijang. Na utadahami melalui Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate puji-puji amma di pasa rohanami Tuhan.
diobason ala totong do asine roham madongani hami boy terbaik kami marpungu di bornginon. Songoni ma Tuhan hatam nunga hubigi hami. Ima Tuhan nahurang haporsion nami. Tudus dohami tu ina nama balui Tuhan. Alai napos dorohan nami Tuhan. Sai ajaranmu hami. Asalam prosea hami di nguluon. Marsigatung tuho di ngulu nami Tuhan. Tuhan, kudang situ tudo na kujalo hami siako di ngulu nami on. Alai sipata Tuhan dan ku syukuri kami. Ipe Tuhan masih gudang situ tudo asini roham di kami. Ima kesehatan nami songoni keadaan COVID nga semakin berkurang itu sudi Tuhan asini roham do. Totong mabai Tuhan semakin berkurang COVID on, terutama waktu lebaran Tuhan sebagai indikator pertambahan manang pengurangan ni COVID-19 on. Asiroham Tuhan sebab lamago sian Indonesia on doh sia portibion Tuhan. Asalam margugu, asalam marmulia guarmu, asalam hupuji hami ho, lam bebas hami memuji pasangapot ko Tuhan manang na di dia pe Tuhan. Gudang ko Tuhan kesulitan na huadapi hami totong. Alani Tuhan tuhodo kami mengalu-alu. Ima Tuhan mungkin di parsahiton. Terutama ma Tuhan tu amang keluarga sinurat boru sida balok na melahirkan secara prematur. Martangyak kami tuho Tuhan. Selean ma kesehatan tu inangi doho tidak danaki. Asa lam sehat tujuan on moloho dengan nami Tuhan. Dengan nasida lam sehat ma dak danaki. Songoni Tuhan di ruas ni HKBP Cijantung. Mungkin adong guna marsahid di jabu Tuhan. Mungkin manang na di rumah sakit. Mangido kami tuho Tuhan. Sai pargogoy ma obat doho makanan na di pangan nasida. Asa hatop malum sahit siap pamatang nasida. Gudang dotong kesulitan na walami kami Tuhan. Ima masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah ekonomi Tuhan, alani kopitod godang perusahaan na bangkrut sehingga terjadi pengangguran. Alani Tuhan, tu anak kon nami khususnya HKBP Cijantung Tuhan, molo na suarong dobe karejo Tuhan, homa dapat turuhosa Tuhan, asa lam marmulia jala lam porsea hami tuho Tuhan. Molo alani parsahitor de Tuhan totong mapamalum. Songoni Tuhan mungkin masalah keluarga. Masalah keluarga Tuhan secara pribadi lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Keluarga lepas keluarga. Homa tong mengalehat di hami. Kesehatian. Songon tema ni HKBP asa sehati jala saling memaafkan di dalam keluarga. Songon itu hokta famili na adong di keluarga Nabi na do di keluarga Nabi na mungkin ada masalah asabui kami Tuhan mengalah satu dengan yang lain. Doh takkan asing Tuhan akka masalah di nguluon tuhodo hupasaat kami. Na pos dorohan nami Tuhan songon di padokommu di Roma 12 ayat 12 marlas ni roha makirim marbege ni roha dihapor suhon jala jugul martangiang alangi Tuhan jugul mahami martangiang jala sumokatam tutuki hamuma sayna bukakku do ni muda Tuhan alani Tuhan martangiang kami tuho baik secara pribadi maupun kelompok asa begi tangiang nami masing-masing Tuhan sehingga sudi akka pangiduan nami Tuhan tung asini rohamma mangaliat Tuhami gadup marsada-sada. Tuhan di tahun kesehatan ni HKBP tong ma Tuhan lihat kekompakan di sudi HKBP termasuk di negara namiot Tuhan asa bahu membahu di dalam membangun negara namiot Tuhan.
juga di HKBP Tuhan, lihat sadani roha, secara khusus tu HKBP Cijantung Tuhan, asa lam mergugu kami marsada memuji pasangan putko, sehingga program-program dan rencana-rencana ni huriau Tuhan boleh tercapai dengan baik. Asim roham Tuhan, minggu apa Tuhan, minggu jubilate. Artinya asa marolupulup kami Tuhan, memuji pasangan pokok. Jala sudetan on marolupulup memuji pasangan pokok Tuhan. Alani Tuhan, tabay madihami haporsyao. Asa di akapasu-pasum tu kami. Baik itu akapasu-pasum tu kami, boy hurasahok kami Tuhan. Jala kesulitan-kesulitan sinakining pe Tuhan, baik ekonomi persahiton, totok kami marbenget ni roha, memuji pasangan pokok Tuhan. Alani Tuhan, pangiduan nami, selema Tuhami, hahipason, akka pasu-pason na sakoi, asa marjubilate kami, marulupulup kami, memuji pasangan pokok Tuhan. Mauliate puji-pujian mariho Tuhan, na gudang-gudusan nami Tuhan. Alai sesa umumai, marhiti anak muji sutan nami, hupangido kami tanyangon, mauliate mariho. Amin. Mari dimahita, saya buka di nomor 220, ayat 1-2. Radio Musia Sada Uho Jongjong Maita.
tatangnya koma peliata martang yang meta. Ale diwata amanami na di benua gijang, wodo hararuan seluut silolehon na dinggan, dot nasa ulibasa na muli utus. Upasatami masian na nelehomi tu hami pilihan nami tu, sejalo mai gabi uap na usus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa operasia kami pilihan non. Pati buluh narajomo di tonga-tonga ni huriam do di portibiot. Buhai marohanami marhiti titodim. Asalam utadahami gudangi silelehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandak mulati tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ramandok mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di benua gijang. Saya binar badia maguarmu. Saya Roma harajamu. Saya saat malam roham di benua tongawan songon na di benua gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosa nami songong panesa nami. Di dosa nidungan namar dosa tuhami. Unang kami tugion tu panguncunan. Palua mahami sian pangagu. Aihodo punara jaon. Dot aguguon. Rodia sangapon selingingap. Amin. Didongani asini rohani itu atas Yesus Kristus. Dot olong rohani bata ama. Do pasaran ton di perbadia ma hamu salahutna. Amin. Diamu amanami inanami ruas nihuria na berkebaktian di Jabu manang di Diape hami sian paraladu nihuria KBP Cijantung song leader parmusik dot tim multimedia KBP Cijantung dot ruas nihuria naro tu bagas joroon manok tu ita. Selamat malam. Oras.